Flat nombor 28 Sinaran Ratu Balkis 6 Mohsin bin Bujang. Betul. Nampak jelas. Jelas Sinaran Ratu Tasnim 6 Ibrahim bin Poli nombor plat 29. Dan DPKU Pantai Damai Haji P bin Laden 1. Tuan punya perahu Haji Faizal Afandi plat nombor 3 Lorong 1. Dan seterusnya Yayasan Sarawak Puteri Dang Balai Kepejahan Senin bin Syahmat flat 31. Landas Azam Kasihnya Warisan 16. Tuan punya perahu Awang Zemhari, bukan dia, tuan punya perahu dia Landas Petros. Landas Petros, betul. Nomor plat 32 juga Lorong 3. Landas Petros plat 33. Landas Laksmana Sinampuan 16. Landas Petros Lorong 4. Tim Azizul FT Burak. Tuan punya perahu Haji Nusi bin Ismail plat nomor 34 plat Lorong 2. Plat 35 Lorong 6 Sekapan Temenggung Ajang Sirik. Ya. Dan perahu yang terakhir adalah Endra Sau Nasrin Adam bin Zain Azman nombor plat 36 Lorong 5. Begitulah perahu-perahu yang akan mengambil bahagian untuk acara bidar 15 pegawai lelaki. Lepasan dan hanya menunggu isyarat dan detik untuk dilepaskan. Jadi horn pelepasan dan juga suara sedia baru saja kedengaran, jadi menandakan bermulanya acara bidang 15 pegawai lelaki saringan C kategori terbuka ini, di mana sebanyak 8 buah perahu telah mendaftarkan diri di dalam jarak 100 meter dari zon larangan memotong alur ini. Ternyata terlibat perahu yang menggunakan plat nomor 31 Yayasan Sarawak Puteri Dang Balai sekarang ini mengambil tumpuan terus meloloskan diri berada pada kedudukan yang pertama, diikuti oleh perahu yang menggunakan plat nomor 28 Sinaran Ratu Balkis N6 dan juga perahu yang menggunakan plat nomor 33 Landas Laksmana Sinampuan. Begitu juga dengan perahu yang betul-betul berada di hadapan kami membuat ulasan ini, yaitu perahu Tim Azizul Fit Bulak. Jadi manakala perahu seperti perahu Sapan, perahu Endra Daya Zin Pusaka, perahu Sinaran Ratu Tasnim 6 ini mungkin agak ke belakang sedikit dan memang amat sukar untuk dipastikan kedudukan mereka, namun ternyata melepasi jarak 200 meter garisan memotong alur ini. Ternyata kehebatan Puteri Dang Balai Yayasan Sarawak sekali lagi awal-awal jarak sebegini telah mulai menunjukkan saring mereka seperti seorang Laksmana di lautan berada pada kedudukan yang pertama ketika ini. Jadi kedudukan yang kedua pula telah mulai berubah apabila dapat saya melihat perahu yang menggunakan plat nomor 34 Tim Azizul Fit Bulak ini melakukan overlap berjaya memintas dari kedudukan yang keempat. Sebentar tadi kini berada pada kedudukan yang kedua, namun begitu kedudukan di tempat ketiga dan keempat masih lagi seiringan nomor plat mereka di antara perahu Landas Laksmana Sinampuan 16 dan juga perahu yang menggunakan plat nomor 28 Sinaran Ratu Balkis N6. Manakala di kedudukan yang kelima pula adalah perahu yang menggunakan plat nomor 32 Landas Azam Kasihnya Warisan 16. Jadi format yang digunakan oleh Sarawak Regatta 2024 ini bagi kategori terbuka ini hanya kedudukan 1 hingga 4 saja yang akan layak berentap di pentas akhir yang akan berlangsung pada hari esoknya. Jadi melepasi 800 meter dari garisan permulaan sudah menampakkan kehebatan dan keunggulan perahu Puteri Dang Balai Yayasan Sarawak yang menggunakan plat nomor 31 ini daripada hari kemarin hinggalah ke saat ini dan juga detik ini mereka sentiasa berada di kedudukan yang paling teratas sekali, yaitu kedudukan podium nomor 1. Manakala di kedudukan 2 dan ketiga ini telah mulai ada pertarungan sedikit di antara Tim Azizul Fit Burak dan juga Sinaran Ratu Balkis N6 ini. Manakala di kedudukan yang keempat masih lagi kekal konsisten perahu yang menggunakan plat nomor 33 yaitu Landas Laksmana Sinampuan 16. Jadi Alhamdulillah dan juga terima kasih kepada pengunjung-pengunjung yang sudah pun membanjiri di segenap tebingan waterfront
Kuching ini untuk sama-sama menggelorakan regata Sarawak 2024 ini. Dan ketika ini acara 15 pekayu lelaki saringan C bagi kategori terbuka sedang rancak berlangsung, di mana langsung tidak ada persaingan yang dihadapi oleh perahu yang berada ninjau di hadapan, yaitu Yayasan Sarawak Puteri Tangbalai ini. Namun begitu pada kedudukan 2 dan ketiga, dengan pintas memintas kejar mengejar di antara kedua buah perahu ini, yaitu tim Azizul Fit Burak dan juga Sinaran Ratu Balkis M6 ini seringkali bersilih ganti kedudukan mereka. Namun lihat akan corak pengkayuhan yang diperagakan oleh pengkayuh tim Azizul Fit Burak ini akan mampu memintas Sinaran karena betul-betul melalui hadapan pot mereka ataupun penyokong mereka dengan diberi sokongan yang begitu padu dengan pukulan gedang dan juga dentuman mercun, memberi lagi semangat. Seakan-akan mereka ini merupakan pengkayuh yang ke-16 di dalam perahu tersebut. Namun begitu, betul-betul di hadapan kampung Gresik ini, kedudukan masih lagi belum kekal berubah. Jadi untuk perincian seterusnya, kita bersama dengan rakan tugas kita, Saudara Yu. Silakan. Terima kasih rakan Bulat Sedang yang menyambut hari lahirnya pada hari ini 2 November. Jadi untuk kepada tabulasan seterusnya, perahu sudah pun berada di hadapan bekalan kampung Gresik untuk menentukan tempat pertama, kedua dan yang ketiga, di mana tempat ini mereka menyokong jalan 100 meter untuk mereka menuju arah ke kanan bagi memiliki jarak ke adan penamat. Namun masih lagi berada di hadapan ketika itu perahu 31 Yayasan Sarawak Puteri Tangbalai berada di hadapan meninggalkan perahu-perahu yang lain. Agak berada di hadapan mereka meninggalkan perahu yang berada di belakang. Namun di tempat yang kedua, 28 Sinaran Ratu Balkis N6 kini berada di kedudukan yang kedua, diikuti dengan perahu yang berkapten nomor 34 tim Azizul Fit Burak berada di kedudukan yang ketiga. Manakala kedudukan yang keempat, 33 Laksamana Sinam Puan 16 berada di kedudukan yang keempat. Itu kedudukan terkini apabila mereka melepasi pangkalan kampung Gresik. Sebentar saja lagi mereka akan tiba ke pangkalan kampung Boyan. Namun sudah nampak kelipat mereka di grandstand untuk acara ini langsung. Masih lagi berada di hadapan, meninggalkan agak jauh, meninggalkan perahu-perahu yang lain. 31 Yayasan Sarawak Puteri Tangbalai berada di kedudukan yang pertama. Baru saja sampai ke pangkalan kampung Boyan. Agak selesa mereka berada di depan, manakala agak jauh jarak di antara perahu-perahu yang lain. Perahu 28 Sinaran Ratu Balkis baru saja tiba di pangkalan kampung Boyan untuk meneruskan kayuhan mereka bagi penentuan, bagi mengekalkan kedudukan nomor 2 untuk acara bina 15 pekayu lelaki saringan C kategori terbuka ini. Di belakang diekori oleh 34 tim Azizul Fit Burak berada di kedudukan yang ketiga setakat ini. Jadi tiada perubahan kalau kita lihat di telinga Sungai Kuching ini, belum ada saingan yang dapat diberikan kepada pasukan Yayasan Sarawak Puteri Tangbalai yang berada di hadapan untuk menamatkan acara ini. Cukup berlesa mereka berada di hadapan, diikuti dengan 28 Sinaran Ratu Balkis. Juga tiada saingan yang diberikan oleh perahu-perahu yang lain. Di tempat yang ketiga, menggunakan plate nomor 34 tim Azizul Fit Burak berada di kedudukan yang ketiga. Kalau kita lihat lebih kurang 50 meter lagi untuk mereka menamatkan acara ini. Cukup selesa 31 Yayasan Sarawak Puteri Tangbalai untuk menamatkan acara ini. Rasanya sudah pun tahu keputusan tidak rasmi bagi acara bina 15 pekayu lelaki saringan C kategori terbuka ini. Manakala tiada persaingan hebat yang diberikan oleh pekayu-pekayu atau perahu yang bertanding dalam acara ini. Untuk
keputusan resmi kami dibawakan. Kalau kita lihat di Sungai di tempat pertama Yayasan Sarawak Puteri dan Balai, di tempat yang kedua pihak Ratu N6 berada di kedudukan yang kedua menggunakan pet 28, diikuti dengan 34 tim Azizul Fitring Pura berada di kedudukan yang ketiga, diikuti dengan perahu 33 Landas Laksamana Sinampuan 16 berada di kedudukan yang keempat. Jadi itulah keputusan tidak rasmi yang dapat kita saksikan untuk bidang 15 pegawai lelaki saringan di kategori terbuka. Jadi seterusnya kita kembali kepada rakan kita di Grand Stage. Silakan.